Hederlez 2026. Yortu, angısı cannarı birleştirer. Çadır-Lunga kasabasında, Atprolin beygir fermasında adetçä Hederlez kutlanılêr. Gagauzların millet yortusu enidän birleştirdi hepsini, kim istoriyayı, kulturayı hem canlı konuşmayı sever. Gagauz halkında büün musaafircilik hem ustacılık atmosferasını kurêr. Hederlez musaafirlerini koloritli milletlinnän karşıladı. Bu yortu pek önemli bir yortu. Neçin deyni, bölä yortularda, Hederlez yortusunda bizim istoriyamız, bizim folklorumuz, hepsimiz bileriz, ani Hederlezdä mallar çıkêr kıra. O büük bir sevinmelik, neçin deyni, insan bütün kış bakêr, a ilkyazın uurêr malları kıra. Hem dä büün dä kesiler kurban. Mallar çıkêr dışarı, diil dışarı, ama kıra. Mallar çıktıı zaman kıra kesiler kurban, bir kuzu, körpä kuzu. Da yapılêr taazä kaurma. Biz bu yortuyu pek severiz, neçin deyni bu yortuda var pek çok adet. Ama ölä getirdi aklımıza, var çok adet, ama en önemli te o, ani biz göstereriz bizim evelki işleri uşaklara. Da onnar görsünnär, üürensinnär. Te onnar bizimnän bilä üürenerlär yapmaa çiçek. Bunnarı dikeriz bilä, onnarlan bilä. Uşaklara deyni bu büük eni zanaat üürenmää. Ko bilsinnär bizim dilimizi, ko bilsinnär bizim folklorumuzu, ko bilsinnär bizim el işlerimizi uşaklar. Bu bizim kulturamız. Biz taa evelki vakıttan analarımızdan, bobalarımızdan bu yortuyu hep kutlardık. Büün dä kesärdilär kuzu. Bu temsil eder, ani ilkyaz gider, yaz geler. Yani işlär çoğalêr, taa çok iş olêr, taa çok zahmet olêr. Yani biz ekmää, hayvannarı hep önä süreriz. Çünkü biz çiftçilik severiz. Zenginiz mi, ani bölä adetlerimiz var? Oo, çok zenginiz. Çok zenginiz. Yani ölä sevinerim, ani uşaklarımız da savaşêr üüretmää, kaybetmemää bunnarı. Gördüünüz gibi, bizim uşaklarımız da var yanımızda. Biz uşakları da üürederiz, korusunnar bizim dilimizi, bizim adetlerimizi. Onnarı da folklora üürederiz. Ani biz bölä yortuları kutlarkana, gagauzça sölärkän, lafedärkän, türküleri sölärkän, ozaman dilimiz dä unudulmayacek. Yani herkez bilecek, kim o gagauz, nesoy gözäl o bir halk. Herzaman bu üürederiz bölä gözäl yortulara musaafirleri. Bizim herzaman kapumuz açık, soframız da herzaman dolu. Biz geldik Komrat kasabasından göstermää deyni bizim tradiţiyalarımızı, adetlerimizi, ki bu yortu yaşasın. Ama o yakacek o kadar, ne kadar bizim evlat boylarımız bilerlär onun için. Benim bakışıma görä, bu pek önemli bizim halkımız için, çünkü halk yaşêêr, ne kadar yaşêêr onun adetleri. Büün biz getirdik, elbetki, kurban bulguru. Biz taa getirdik gözlemä, sarma, başka da gagauzların imekleri. Hederlezdä baş erdä bulgur durêr. Avtonomiyanın yaşamak erlerin aulları ayırı-ayırı yortluklarını kurêrlar. Herbirindä dä donaklı masa. Gagauz imekleri büünä boldan hazırlandılar. Ama en meraklandıran oluş, o bulgur için yarışmak. Onda pay aldılar Gagauz avtonomiyanın hepsi primariyaları. Herkezi dä musaafirleri kendi bulgurun unikal reţeptinnän savaştılar şaştırmaa. Burası Aydar küüyün kapısı. Aydar bulguru her zaman Hederlez günü yapılêr. O bir kurbandır. Evin karısı kurban günü yıkêr taze bulguru dokuz su pınarın başında, ki olsun ölä tane-tane. evin çorbacısı da o günü keser bir körpä kuzucuk. Taa çıkmamış ani otlamaa, o kuzucuu keserlär, da onun yanısı kurban olêr. Bulgur nasıl yapılêr? Herzaman aydar bulguruna biraz da pirinç katêrlar. Morkva, suan barabar kavurêrlar. Sora da üstünä erleştirerlär yanıları. Bulgurun içinä bir dä kıyêrlar ufak-ufak ceer, dalak, naşı çıkêr te kuzunun içindän ve hepsini atêrlar fırına. Ondan sora bekleerlär, iicä pişsin, ani bölä kemiklär ayırılsın ettän. Ondan sora üstünä sıbritsa, kokular atêrlar, bu olêr aydar bulguru. Biz geldik Kopkoy küüyündän. Göstereriz büün görgülän günneri. Göstereriz adetleri, nicä yapılêr bulgur, nicä yapılêr gözlemä. İstämeeriz kaybetmää bu adetleri. Pek severiz bölä gözäl yortuları. Sizin küüyünüzdä bulgurun nedän özeli? Var yapılı kuzu yanısından da, bu yapılı bizdä domuz yanısından. Ölä dä tat, bölä dä islää. Türlü kokular koyêrız, hepsini içinä koyêrız, kavurêrız onu gözäl. Da istämeeriz bu adetlär kaybetsin, ko bilsin bizim uşaklar, bizim bu yortular kaldı bizim dedelerimizdän. Da biz isteeriz unudulmasın. Da ko uşaklarımız da, vnuklarımız da aydasınnar bizim öteyä dooru işimizi. Biz Kongaşçı küüyündän geldik. Büün Hederlez, Ayoz Georgiy ve bu adet kaldı taa maalelerimizden eskidän, bulgur yapımı. Biz bulgurumuzu yapêrız. Bän babamdan üürendim. Fırında, hem dä kuzunun şkembesindän hem ceerindän. Hem dä bizim küüyün var gözäl bir poy otu, o priprava, ama ona çok gözäl dat verer. Bän sanêrım, şimdiki vakıtta çok siirä yapêr fırında, hem dä bu otu herkezi bilmeer. O üzdän sanêrım, ani bulgurumuz gözäl oldu. Herkezi dä beendi, herkezinä dä afiyet olsun. Gagauz adetlerin zenginniini için ne var nicä söleersiniz? Gagauz adetleri, yılda herkezi biler, ani gagauzlar Kasım, 8 Kasım hem dä 6 may gagauzlarda bu günnär sayılêr gözäl günnär. Ani bu yortuları hepsicii kutlêêr hem dä herkezä Allah versin saalık, bereket, birlik, uygunnuk. Kıpçak küüyündän. Biz koruyêrız gagauz tradiţiyalarını. Büün teklif ederiz, buyurasınız bizim gözäl tatlı imeklerimizi. Kurbanımız yapılı kuzu etindän, gevreklerimiz, gözlememiz, baurumuz var, kavurmamız, kıırmalar. Hepsi çok gözäl, tatlı. Önemli bölä yortular geçsin hem adetleri korumak. Tabii ki bu yortular çok önemli gagauzlar için. Herkez korusun tradiţiyaları, bizim kulturamızı. Biz Tomay küüyündän, biz büün geldik göstermää, ani biz unutmêêrız bizim gagauz adetlerimizi, ani büün bölä büük yortu, Ay Georgiy. Bizim soframızda var gagauz halk imekleri, bulgur, brınza, mamalıga, dolma biber, sarma. Onnar hepsi gösterer gagauz kulturasını, gagauz halkımızı. Ani biz onu unutmêêrız, lafederiz gagauzça. Biz onu koruyêrız, ilerlederiz. Biz... Adetleri neçin lääzım korumaa? Neçin deyni, bizim gelecemiz bilsin gagauz dilimizi. Ani biz gagauzuz, biz lääzım, biz bir kultura. Biz lääzım lafedelim gagauzça, neçin deyni bizim gelecemiz lääzım da bilsin, ani biz gagauzuz, ne bizdä var adetlär, ne bizdä var tradiţiyalar. Onuştan bän düşünerim, ani onu lääzım bilsinnär. Наша Ферапонтьевка всегда участвует во всех мероприятиях, которые проводят наши власти, наша Гагаузия. Хоть мы и вроде украинское село, украинская культура, украинские блюда, но мы сегодня тоже булгур, раз праздник, и это как основное блюдо, это булгур, мы тоже приготовили очень вкусный булгур. Я думаю, вам понравится. Ну, вдобавок и голубцы, и туршу гагаузскую. Между прочим, это гагаузское блюдо. Мы постарались чередовать гагаузские блюда с украинскими. Как вы считаете, богат ли народ, который чтит традиции? Богат. Чтить традиции обязательно нужно, передавать из поколения в поколение, чтоб культура народов всех, проживающих в Молдове, расцветала, богатела и были все счастливы. Gagauz kufnasının millet imesini, bulguru, 500 kişidän zeedä notaladı. Bu datlı yarışmada Çadırlunga taradı. Altınnı bulgurun gözäl kokusu, hepsi kurallara görä hazırlıı musaafirleri Moldovanın hepsi dolaylarından, Türkiye delegaţiyalarını, Kazahstandan hem başka devletlerdän musaafirleri bir sofraya topladı. Здравствуйте, меня зовут Ильяс, я буду с Казахстана, впервые в Гагаузии и Чадыр-Лунга, если не ошибаюсь. Правда, я нечаянно прочитал Кидер-Лунга. Ну, бывает. Этот праздник мне очень сильно понравился, потому что здесь блюда довольно экзотичные. Я такие ещё не пробовал. Я думал, тут плов, но это называется кавырма или Курбан булгур. Курбан буйгур вроде называется. Очень вкусно. Я баранину давно не ел. Тут баранина просто вау. Я был очень рад. Мероприятие, что можно сказать? Да. Масштаб мероприятия очень шикарен. На природе это довольно очень похвально и очень круто. То есть в основном я в Кишинёве бываю, и там праздники всегда в центре города. А вот где-то на природу идти, это что-то для меня новое здесь, в Молдове. Про гагаузов, да, слышал. Это вроде бы даже где-то мои родственники, дальние-дальние. Казахи, гагаузы, ну, тюркоязычный народ же как-никак. И поэтому я считаю, что мы где-то как-то дальние родственники вместе. Taa bir meydan yortuda halk oyunnarı hem şennik. Hederlezdä mutlaka yarışmalar geçirilerlär. Burada var nicä görmää ruh çetinniini, kuvedi, ariflii hem beceriklii. Güreş yarışmasında gençlär hem adamnar kuvedini göstererlär. Biz büün geldik Caltay küüyündän. Göstereriz evelki oyunnarı, ani uşaklar bilsinnär. İlk oyun te bölä rop-rop gösterdik, uşaklar kaçêrlar, altı kişi az. İkisi ortada, iki dä, ikişär dä kenarlarda, ortakılar savaşêrlar tutmaa kenarkılarını. Da angılarını tutêrlar, onnar kalêrlar ortada. Kaçêrlar taa tutuncasına. Sora taa bir te aşıklan oynêêr uşaklar. Beş aşık oynêêrlar. Da genä ikişär kişi oynêêrlar. Angısı kaçırêr aşıı, o brakêr da öbürü oynêêr. Hem dä te bu iplän oynêêrız, onnarı da uşaklara göstereriz. O da pek ölä bir meraklı oyun. Uşakları pek meraklanêrlar bu oyunu oynamaa deyni. Da isteerlär çok, genä orada da oynêêrlar genä iki kişi. Neçinki birisi lääzım tutsun ipi, öbürü dä lääzım alsın o ipi. Da o işin iki kişi. Da biz dä oynadık, hem dä benim bu ansambl Mercanka oynadı birkaç oyun uşaklar burada, ani üürendilär Caltayda da. Hem dä oynadılar te o oyunnarı, ne ani oynardılar evelki vakıtta gagauzlar. Pek gözäl horular, angıları ani basıldı çoyu. Ama biz savaşêrız onnarı taa eniletmää, taa kullanmaa, ani unudulmasın evelki vakıdın oyunnarı, zerä onnar pek gözäl oynardılar. Bu türlü olacek. Da şindi te bu te olunca bu düzen. Bu düzen, aha. Te bu şindi olêr, deerlär teknä ona. Teknä. Teknä. Bölä. Şindi bunca yasapet deerlär ona. Bunu da genä alêrsın, genä üstünä dooru. Bu türlü. Şindi bu düzeni hendän olç, o buradan çekeder, incä tekrarlanêr o şansora. Bu da genä şindi olacek. Alamayacam. Te bölä. Da hendän te yasapet olêr. O tekrarlanêr, ama o oyun biter o zaman, açan kimsä dä ipi kaçırêr, da bozulêr oyun, o zaman o uje verer öbürünä, o alsın uje. Siz ilerki zamanda oynaydınız sık mı? Oynardık, bunnar pek oynardılar uşaklar. Açan şkolada olardı peremena, peremenalarda oynardık, aşık oynardık peremenalarda. Genä uşaklarda yoktu telefon, ani neylän dä zanaatlansınnar, ama aşık oynardılar, ip oynardılar, rop-rop kaçardılar. Ama rop-rop o ölä bir önemli iş, angısına ani herzaman kaçmêêrlar onnarı. Bu rop-ropu kaçêrlar sade açan horuç tutulêr, büük horuç açan olêr. Ozaman, neçinki ozaman olmêêr, nicä sıralar olmêêr. Ne kumaträ, düün, bişey olmêêr. Da te o için o vakıt kaçılardılar rop-rop, adamnar da oynardılar gitmektä, gelmektä top. Çok önemli, ani bizim молодёжь dönsün geeri ileriki vakıtlara. Çünkü ileriki vakıttan çok, çok ii yaşadık. Taa дружно yaşadık, taa üürenmiş uşaklar oldu. Но я всегда за то, ani ileriki nesillär. Bän çok meraklıyım o ileriki bizim insannara. Çok. A bu, ani çok büük, молодёжа çok büük iş yapêrlar. Kopkuy küüyündän. Ne büün gösterersiniz, neçin paylaşêrsınız? Büün büük yortu, Hederlez. Oynêêrız, atlêêrız. Ne oyun, ne oyunu? Bu oyun çatı atlama. Çatı atlêêr. Erkeklär dä, kızlar da, herkezi, kimi, büüklär dä. Biz kendimiz dä atlêêrız. Biz Kazayak küüyündäniz. Geldik göstermää bir master-klass. Bizim burada kilimniin üstündä, evelki kilimniin üstündä biz göstereriz master-klass, aşık oynamak, çiçek yapmak ileriki kiyatlardan. Hem dä göstereriz, ileri yokmuştu uşaklarda oyuncak. Ama anaları, bobaları yaparmışlar plattan, ne var evdän. Plänacık ne var altında, te bölä sarêrsın altına, sardık, sıktık, baaladık. Sora topladık, ne kaldı, kıymık platlar. Da dikeriz uşaklara tölä gözäl oyuncak. Yaptık enilerini, hepsini. Bän sanêrım, ani bizim uşaklar lääzım bilsinnär evelki oyuncakları, neçin deyni o bizdä hem önemli, bizim kalma folklorumuzdan, neçin deyni, taa bir kerä söleyecäm, ani yokmuştu oyuncak. Oyuncakları analar, babular, dädular, mamular işä gidärmiş, ama babular taa çok evdä sararmışlar kuklacık da yaparmışlar, dikärmişlär onnara ne var, tölä boncuklar koyarmışlar, ani uşakları aldatmaa, aalamasın da, oynasınnar, sevinsinnär. Festivali ofiţial Dionis Tanasoglu Gagauz milli teatrunun hem Düz ava oyun ansamblisinin artistleri açtılar. Toplanalım barabar türküylän, oyunnan birleşelim, eni yaşamayı Hederlezdä karşılayalım. Te bakêrım bän sizä, gençlerä, da aklıma geler ilerki uzun kışlar. Açan herbir can beklärdi ilkyazın gelmesini. Günün birindä sıra geldi çıkarmaa kıra koyunnarı çoban tarlasına. Kırda hırlanıp üstümä kapladı beni bir sürü canavar. Bir dä göklär açıldı da işidildi ses: "Korkma bişeydän, olan, ne kurttan, ne kuştan." Ko bu gagauzların topraklarında çobancılık yaşasın hem kamçı patlasın sürü ardına. Bän Ay Görgi. Braktı o bana bir nışan. Te bu kamçıyı hem sopayı. Bu annaşmak kaldı aramızda bir kurban günü. Bilerim bän, bu yortuya haves küçüü büük. Büün Hederlez. Ne mutlu halkımız gözäl adetleri korumuş, büünkü günä etiştirmiş. Hadi, çobannar, hadi, gagauzlar! ayrı gün. O Bucak kırın iri soluu. Güreştä pelivannar bir su içindä kalıp, kendi kuvedini ölçerlär. Onnarın kuvedi inanlı hem güçlü, topraa benzer. Herbir kavramak hem benzeyiş girginnik. Şamatalıkta karışmış küçüü-büüü horozların güreşinä mayıl olêrlar. Şamarlarını düüyüp enseyiciyä sevinerlär. Burada duygular kaynêêr, destek duyulêr. Katılımcı kendini inanêr. Soluu keskin yaran kamçı sesi, beceriklik hem mutluluk sesi dä uzak göçmen dedelerin vakıdından geler. O zamannardan, açan kamçı çobanın en ilk yardımcısıydı. Hederlez yortusunu uşaklar saburlu beklerlär, kantarda çekilerlär. Bu gün saalık hem kısmet için analar-bobalar dua ederlär. Ne kadar taa aar bu gün uşak çekärmiş, o kadar taa zengin onun yaşaması olarmış. Büün dä vatanımızda adetlär küçüü-büüü ilkyasa seviner. Ol bobaylan, küçüü-büüyünnän oyunda kuvedini dener, üstünü olmaa isteer. avtonomiyadan 500 uşak açan bir solukta millet oyununda döndülär, musaafirlerdä halis emoţiyaları yaşattılar. Halkın gelecää umutlu ellerdä. Yortunun kultura payı şıralı sport-şou programasınnan başarıldı. Atprolin beygir fermanın merasında at yarışları geçtilär. Kamçıyı patlatmak, samannan dolu çuvalları atmak, arabaları boodaylan dolu çekmäk yarışları gösterdilär, ne kadar gagauzların baalantısı derin Bucak kırlarınnan hem dedelerin zaametinnän. Yortudan pay alannar hem musaafirlär diil sade baaşışları hem Hederlezin dadını aldılar, ama gagauz topraan sıcaklıını, angısı datlı besleer hem candan herkezini sever, kim ona açık üreklän geler. Hederlez yortusu ömür, çalışmak, kendi köklerini saymak gimnası.